Best wishes. खेलो और फिट रहो ini sab tam ni bagi tini chini ro chini Radhapur je thana bai lo ajak boni 150 boni obo years of different police boni observance tini khlai lekhe borok tini obona rgui borok tini kaisa friendly match borok cricket obo tournament narkha obo boni moto tongo borok chini yutono drugs ni kasunani te crime against women's day chini amserang borok nilibili ke tonnani oma hai kaisa bongni poribesh samnan bagi borok tini oro kaisa chini amser youth strong rgui ti borok kaisa friendly match narkha abon bagi chini busi sabno belekin hambai chini amsene bom tik naikol tongman bagi dai chini je oma hai ke logiri tongnai joto adong sono belekin hambai oma belekin kahman sumung owan sumung bisite chini awa amser Radhapur amsayo chini khumulwng amsayo mungsa kebam krei joto lukorok noi bagai kaham wan sumung nani eba amsai kaham keng tongan bagai angkoinai chini usi sab beleke nai kaham initiative naka tina oma hai jarawo ebas kang oba ama hakino sing joto pal khlai ching oma kai chini amsai no sing kaham khlai na bagai ching initiative nai